Әхмәр ауылынан Рәғиҙә һәм Хәмиҙуллиндар ғаиләһе спорт менән яҡындан дуҫ. Яңы йыл каникулдарының һәр көнөн улар файҙалы үткәрергә тырыша һәм ғаилә ныҡлығына ҡоролған ошондай спорт уйындарын күтәренке кәйеф менән ҡаршы ала. Ошо ярышҡа берҙәм ғаилә менән бергә килдек инде. Был ярышты мин уйлайым күберәк ойоштырһындар ине, тағы ҡатнашырға яҙһын ине тип уйлайым. Бөтәһен дә яңы ел менән ҡотлап үтәренем. Бөтәһенә лә ошо сараларҙа әүҙем ҡатнашырға теләйем. Әхмәр урта мәктәбенең башланғыс кластар уҡытыусыһы Гөлнара Хәйбуллина әйтеүенсә, ауылда ялдар күңелле һәм файҙалы үтә. Әүҙем тормош алып барған, спорт һәм мәҙәни сараларҙа теләп ҡатнашҡан ғаиләләр бик күп, ти ул. Беҙҙең ауылда яңы йыл каникулдары бик күңелле үтә. Клубта һәр төрлө саралар ойоштырыла, яңы йыл байрамы ла ойоштырылды. Әле генә ғаиләләр менән бергә ярыштар ойоштырылды. Беҙҙең ауылда бик әүҙем халыҡ йәшәй инде. Ҡатын-ҡыҙҙар женсовет бик әүҙем эш алып бара, ағинәйҙәр әүҙем эш алып баралар инде. Мына әлеге ваҡытта киске скандинавский ходьба тийләр бит инде, мына шунда ла бергәләшеп йөрөйҙәр. Ойоштороусылар әйтеүенсә, атай, әсәй һәм мин спорт ғаиләһе бәйгеһе изге йолаға әүерелеп, районда бер нисә йыл рәттән уҙғарыла. Йылдан-йыл унда ҡатнашыусылар һанының артыуы районда сәләмәт тормош алып барыусы, физик культура һәм спорт менән шөғөлләнеүсе ғаиләләрҙең күбәйеүен иҫбатлай. Башласа 24 ғаилә саҡырылғайны, тик күпеһе килә алманы һәм 16 ғаилә бөгөнгө байрамда беҙҙең ҡатнашалар. Тулыһынса әйткәндә, 324 ғаилә район буйынса ҡатнаштылар. Улар бөтәһе лә 1078 ҡатнашыусы. Бүгөнгө ярыштарҙа еңеүселәр беҙҙең республика этабына үтеп китәсәктәр. Тәҡдим ителгән мауыҡтырғыс, ҡайһы саҡ йүгереүгә, шыуыуға, һикереүгә бәйле ябай булмаған конкурстарҙа һәр ғаилә үҙҙәренең етеҙлеген, сослоғон һәм тиҙлеген күрһәтә алды. Был сараларҙы әлбиттә үткәрергә кәрәк. Сөнки был балаларға үҙе бер шатлык, үҙе бер ҡыуаныс, үҙе бер ярыш. Бала сыныға, беҙ ҙә сынығабыҙ, саф һауа алып, беҙгә организмда шәбәйә. Ойоштороусыларға рәхмәт әйтер инек. Күберәк ошондай саралар үткәрелеп торһондар, балалар шатланып торһондар, ғаиләләр берҙәм булһындар. Ярыштың бар этаптарын лайыҡлы үтеп, беренсе урынға Маҡар ауылынан Сәғиҙуллиндар командаһы сыҡты. Икенсе урынды Яңы Әптек ауылынан Өмөтбаевтар һәм Маҡар ауылынан килгән Нәсретдиновтар ғаиләләре уртаҡлашты. Өсөнсө урынды Ишембай ҡалаһының 19-нсы мәктәбе данын яҡлаусы Ғилмановтар һәм Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нсе һанлы башҡорт гимназияһынан Кәримовтар ғаиләләре командалары бүлеште. Бәйгелә ҡатнашҡан һәр ғаилә маҡтау грамоталары, ә балалар иҫтәлекле приздар менән бүләкләнде. Алина Садридинова, Илназ Бикҡужин, Ишембай яңылыҡтары.